Чем это вы обрабатываете? Средство даёт мне старший по дому. Красногеройской урамысь 105-тӥ юртысь подъездъёсты хими суретъёсын рос-прос утялтыны кылем арняысен кутскизы. Уж, валамон ни, трослы йылӥз. Азьлон сомында ик ӧм лэсьтӥське вал, али тросгес лэсьтоно луэ. Влажной уборка тросгес, арнялы кок пол лэсьтӥськом, азьлон арнялы одӥг пол гинэ карылоно вал. Перилаосыз каждой нунал ӵушылоно. Азьвыл куинетӥ этажысен нырысетӥ этажозь арнялы одӥг пол гинэ тузонэз ӵушыло вал. Нош быдэс коркась подъездэз толэзьлы одӥг пол утялто. Табере арнялы быдэ. Улӥсьёс асьсэос но та уж борды итӥськыны быгато. Ӧс кутонъёсты ӵушылыны ӧсъёс бордын нимысьтыз хими сурет сылэ. Озьы ик ӵушыло лифтысь кнопкаосты но. ТСЖ-лэн кивалтӥсез пусъе, таӵе амалъёс бадӟым коньдонэз кулэ уг каро, нош пайдаез шӧдскымон луыны кулэ. Дезинфицирующее средство стоит недорого, то есть 5-литровая канистра стоит 615 рублей сегодня, раньше она стоила дешевле, и это небольшие затраты для нашего дома, этой канистры нам хватит минимум на месяц. Подъездъёсын, лифтъёсын дезинфекция ортчытыны курыса вазиськиз кар администрация. Быдэсъясько-а та куронъёс, уз эскере. Соин ик оскон управляющий компаниос вылэ гинэ. Борис Петров, Илья Дерендяев, «Иворъёс».